Иналукааша, жәлар рҳақьым, Аԥсны афырхаҵа, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеран Аполлон Алмысхан-иԥа Гәыргәлиа акыр шықәса цыра-цырала еидикылон амедицинатә терминқәа, аурыс, алатын, аԥсуа жәлар еидызкыло, ҩ-томк инаӡо ашәҟәы. Иара хәыҷык аҭоурых сзеиҭашәҳәа, шәанбалагеи абри шәхахьы изааи абарҭ атерминқәа аԥсуахьы? Иҟоуп, нас, алатын аҟынтә ирҳәоит, уажәы амедицинатә жәар аԥсышәала иаҳмырцәажәар ҟамло ҳәа аӡәы иҳәаргьы ауеит, даҽаӡәгьы иҳәаргьы ауеит, ахархәарагьы роургьы ауеит, сыздырӡом ишыҟало аԥхьаҟа, аха иара ишәҳәарц ишәҭахыз абри ажәар аидкылара шәаналага? Ажәа хумҳәакәа аҵыхәа узҳәом рҳәоит. Абри ахԥатәи акурс аҿы стәан сара амедицинатә институт, Львов сҭан. Убраҟа ақалақь агәҭаҿы амедицина иазкыз ашәҟәқәа, медкнига ҳәа убри рҭиуан. Мчыбжьык ахь знык садҵалан. Ҽнак сахьыҩналаз, даара шәҟәы жәпаны, Венгриа, Будапешт иҭрыжьыз амедицинатә терминқәа ирызкыз ажәар ықәуп быжь-бызшәак рыла. Нас ахԥатәи акурс аҿы итәаз усҟак џьара исыхәозар сҳәан, иаасхәеит абри ашәҟәы. 12 шықәса Украина сыҟан, сахьцоз исыцын, исмырӡит, агьит, ус арахь санаауазгьы иаазгеит. Аибашьрагьы ахнагеит, иара Кәтол иҟан, ҳаҩны аибашьцәа ҩнан, аӡәгьы даламкьысӡеит. Аибашьра ашьҭахь агоспиталь, ар ргоспиталь аҿы аус анызуаз, сшәҟәқәа ирылаҵан иаргьы иаазгеит. Нас, аха ансцоз, шәҟәык аашьҭысхуан, саԥхьон, егьин, сылаԥш нақәшәеит абри ажәар дырҩегь. Абри заасхәеи уаҳа? Хырхарҭак амаӡамкәа, хәарҭара алаӡамкәа ҳәа сыгәгьы иаанагеит. Уи адагьы, ҳара ҳақьымцәа бзиақәа ҳамоуп, аха аԥсышәала атерминологиа издыруа маҷуп, медицинатә терминологиа. Ҽнак зны сылзыӡырҩуан ҳақьымк, ҳақьым бзиоуп. Ԥсышәала сылзыӡырҩуеит, амедицина далацәажәоит, илҳәо сзеилымкааӡеит. Ну, сазхәыцын, абри атерминологиа еиҭагазар бзиоуп. Насгьы ҳара амедицинатә коллеџь ҳамоуп араҟа, аԥсуа сектор ахьӡуп, аԥсуа секторгьы ҳамоуп. Ԥсышәала ҵара ддырҵаӡом. Аԥсуа сектор ҟараҵар, рхы иадырхәоит, ари ажәар ҳамазар. Насгьы изаҳцәыӡри абри ажәар? Иахьатәи ҳабиԥара еиқәҳмырхар, иҳашьҭагылан иааиуа урҭ иҵегьы рбызшәатә ржәар ӷархо. Убри аҟынтә салагеит абри аиҭагара сахьтәаз. Ну, иааиҭӡаны абас 10-ҟа шықәса саҿын, араҟа депутат, парламент саныҟазгьы, арахь иаазган, уигьы аамҭа ансоуаз, абас схы иасырхәан, изҩит. Нас абызшәатә политика аиҳабыс дыҟан Ҭали Џьапуа. Ну, икьыԥхьны иҟасҵахьан, илсырбеит, бара абри хәарҭаралоуп ҳәа бгәы иаанагароу егьи сҳәан. Оҳ, Даур, иуҳәо закәи, лҳәоит, иҭҳажьроуп, лҳәоит. Нас аҳәынҭқарратә заказ ҟаҳҵоит, лҳәан, усҟан лара даҟәыҵит аусура, аха Хагәыш ҷкәын дыҟан, уахь снеин. Ну, ихырыԥхьаӡалеит азаказ ҳасабала. Петиа Кәыҵниа, ну, «Анатомия человека» ҳәа иҭижьхьан. Нас иара биологуп, иара аԥышәа иман. Уара абри кралҵуазар усзахәаԥш сҳәан, исҭеит, инапы иҵихит. Аи, риашарақәагьы ҟаиҵеит, егьит, инапы иҵихит. Нас аамҭа ааит аҭыжьра. Аҭыжьра абни аҿы аԥхьа Министерство образования аҿы снеит. Уаҟа ирыман, егьин, абас, ҩымчыбжьха ирыман, иахәаԥшуан, егьин. Уара иҳа ҳхы ҳзархәаӡом, рҳәеит, даҽаџьара игар ҳәа. Аспонсор дысзыԥшаауазар сҳәан, Аквафол аҿы срыднагылт. Алхас Иура-иԥа ажәакгьы имҳәеит, ари са садгылоит, аҭыжьра хьаас иҟоумҵан, иҳәеит. Ну, ихырԥхьеит аҟәрышь. Иҭрыжьит абра, ижәбоуп абри. Бгәы иаанагома абра, нас, абри ажәар аԥхьаҟа, нас иахьа изаҳӡои ҳбызшәа ашәарҭара ианҭагыло? Аиҿцәажәара аҟынгьы имаҷхеит иахьа ҳҳәар ауеит ҳбызшәа ахархәара. Заҟа иамоу ҳдыруеит зегьы, абри атермин ахархәара аиуру? Даҽа хҭыск салацәажәон. Израиль аҳәынҭқарра раԥхьаӡа ианышьақәдыргыла, иаланхоз ауаа рҟынтәи процентк акәын аҳәынҭқарра абызшәа здыруаз. Нас хәыҷы-хәыҷла ауаажәлар зегьы-зегьы рбызшәа шьҭырхит. Аха уи ишьҭырхырц азыҳәан ахаҭа аԥсы ҭан. Процентк аума, 10 процентк аума, уи егьаанагаӡом, абызшәа ахаҭа аԥсы ҭан. Убри аҟынтәи ажәар ақьаад ианны, аинтернет иҭаны иҳамазар, мышкызны ас ҳашԥацари, абызшәа мацара акәӡам политикас ҳҳәынҭқарра имҩаԥнаго, адемографиа азҵаарагьы ықәгылоуп, егьиуп, ҳауаажәлар аҳәаанырцә инхоит, уаҟагьы нас аинтернет ауп, егьиуп, рхы иадырхәо рылшоит. Иану акгьы ыӡӡом. Зқьышықәсала аплитақәа анышә иамоуп, иахьа иҵхны еиҭашьақәдыргылоит абызшәақәа, ажәытәтәи абызшәақәа. Убри азыҳәан ари иахьа Аԥсны иқәынхо зегьы, амилаҭқәа зегьы-зегьы иаразнак аԥсшәагь ҵоу, ари атерминқәагьы ҵоу, ари ас ишыҟамло сара агәра згоит. Аха иахьа иара ҳмедицинатә усуцәагьы, ну, ирзысшеит, ирыдызгалеит абри ашәҟәы. Абызшәа ззымдыруа иуҭоит ҳәа егьаанагаӡам, уаҟа ԥсык иаҩызоуп, иқәзаауеит. Убри аҟынтәи ухы иаумырхәар абызшәа аӡбеит. Ашәҟәгьы иҭахӡам иара ҳазлацәажәогьы. Џьорџь Хьыт имҳәеи, бызшәа мыӡырц азыҳәан иара ахаҭа уалацәажәозароуп, ухы иаурхәозароуп. Ҳхы иахьархәаша рацәахоит. Насгьы иара ари иагу егьыҟоуп. Са ари зегьы-зегьы абра ишәыдызгалаз зегь раҳа ииашоуп ҳәа сызҳәаӡом, егьагуп. Убри аҟынтәи ҳара изысҭақәаз ирасҳәеит. Ииашамкәа иуԥхьаӡо, агханы иуԥхьаӡозар, мамзаргьы ириашартә иаҭахны иуԥхьаӡозар, жәалагала ҟаҵа, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, иасҳәеит. Хкы рацәала иҭҵаау ажәар акыр ибеиоуп, аԥсышәала ирцәажәоуп, иалагалоуп ажәеицааирақәа, 20 000 инарзынаԥшуа ажәақәа рбоуп. Ҳмилаҭ ирзааигәоу доуҳала иртәу абарҭқәа зегьы аҳақьым акакала иҭеиҵааит. Аԥсҭазаара зегьы ззышәкыз ачымазаҩы ихәышәтәроуп. Абри атерминқәа абра иҟоума ачымазцәа рҟынтәигьы ижәгаз, еидышәкылаз? Ну, иахьа уаха нас ачымазаҩ иара иконтакт шәымоуп, уманы уанеицәажәо, егьи, уи иҟынтәи уаҳауа ыҟоуп, ус иуаҳахьоугьы ыҟоуп. Иахьа аԥсуа, абри ауаажәлар медицина ҳәа иҟоу, народная медицина, уи макьана иҭҵааӡам. Ҳара ҳауаажәлартә медицина иҳамоу Тибетынтә иаауеит ашьҭа. Ара шёлковый путь ҳәа иҟаз абри амҩа ҿықәаҿы ҳанымхоз, Иара амедицина ахаҭагьы абрахь атерминқәа налаҵаны, иара ахәшәтәрақәа, рецептқәа налаҵаны зегьы аиҭанеиааира иҟаз иахҟьаны, убырҭ ҳамедицинатә жәлар иалоуп. Абра уажә уахьахәаԥшуа, аурыс жәлари аԥсуа жәлари уахьахәаԥшуа, аԥсуа жәлар аҿы асинонимқәа еиҳауп аурыс жәлар аасҭа. Ари зегь зыхҟьаз ҳара амҩа ихдараҿ ҳахьынхоз азыҳәаноуп, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаҳзаанагақәаз атерминқәа ҳхы иархәаны, уи иара ишиашоу ҳхы иаҳмырхәаӡеит, аха аиҭагарақәа ҟаҵаны, аԥсшәа иашашәалан ишьақәгылақәаз атерминқәа рацәоуп. Иҟоума шәхы иҭышәҳәааз ажәақәа? Иҟоуп. Иҟоуп. Уи Пиотр рыцҳаи сареи ҳаицәажәон. Уара, сара абас изҩит, иҳәан. Уара, сара абас сгәы иаанагоит ҳәа еибаҳҳәон. Дыззааигәаз ыҟоуп, иагәылоуп араҟа. Ари ашәҟәы дҭыҵаанӡа ари аԥсҭазаара далҵит, иԥшәмаԥҳәыс инаганы илысҭеит, абри иџьабаа дууп сҳәан. Иҳамоуп ажәлар медицина ала, ну, целительцәа. Уи ари асовет ҳәынҭқарраан закәанла азин рымаӡамызт ауаа рыхәшәтәра. Убри аҟынтәи ҳара иҳамоу Аԥснытәи агәабзиарахьчара азакәан аҿы уаҟа иалагалоуп азингьы шрымоу, лицензиа шроуа, иҟарҵаша шыҟоу. Убырҭ рахьгьы обращение, ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп. Дара ирдыруа атерминологиа, убырҭгьы еизганы хазы иаҳзыҟарҵар, иҟалоит абарҭ аҩбагьы хеибарҭәаар. Нас аинтернет иҭеиҵеит, абни ааиҭарҵеит ари. Ари аҳәаанырцә иҟоу ҳашьцәа иаԥхьартә иҟоуп, абазақәа аԥхьартә иҟоуп. Дара рдиалектқәа рҿы иҟоу ажәақәа рхы иархәаны абраҟа ариашарақәа ҟарҵар рылшоит. Усҟаноуп, нас ҳхеибарҭәаауеит ҳара зегьы-зегь мышкызны. Анкьа зны ҳаиҿыҵит, аха иахьа џьарак ҳҟалар ауеит. Аполлон Гәыргәлиа зквалификациа ҳараку аԥышәа ду змоу ҳақьымуп. Аҳақьым иԥсҭазааратә ԥышәа араҟагьы, хымԥада, ахархәара ду аман. Ари абызшәа хаҭәааны ишахәҭоу уажәлар рыҩныҵҟа уаҩҵас аус аурц азыҳәан, отраслевая терминологиа ҳәа ами, досу, ну, занааҭқәа иҟоу, ну, отрасльқәа, абыржәы иацгьы са сахәаԥшуан аиуриспруденциа иазкны Ҳараниа иҭижьыз ашәҟәы. Уи аотрасльҿы аԥсшәа хаҭәааны алагала ҟалар, даҽаџьарагьы ихарҭәааны алагала ҟалар, нас аригьы џьара хархәароур, абас акәхап абызшәа ишахәҭоу, аус ауртә еиԥш ажәлар рҿы ианыҟало. Убриоуп сара еиҳарак сызхәыцны абри џьабаа задызбалаз. Ажәар ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа иҭҵаауп, алатын, аурыс медицинатә терминқәа зегьы ԥсышәала ирцәажәоуп, ашәҟәы ԥхьаҟа ицхыраагӡоуп амедицинатә хырхарҭаҿы. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.